Дьиҥнээх учуутал. Дьэ туран олус сыллааҕыта, атырдьах ыйын эргэтигэр, биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон, соҕотоҕун. Сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуу, чэйдээн, отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт колхозтааҕы кытта ону-маны, үксүн бул, от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум. Эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, куллукам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ. Ол эрээри туруохпун баҕарбаппын, кус буоллар хааллын, сарсыарда ханна аанньа көтүөн, уонна хайа ычча, тымныы. Отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун, ким эрэ куобах истээх суорҕанынан бүрүйбүт, суорҕан иһэ иһэ ичигэһэ бэрт, харахпын симэ утуйа сатыыбын, от сыта тугуҥ баҕас кэрэтэй, дыргыйан, киһи түөһүн эппит. Сытабын уум кэлбэт, дьон, дьон намалаһаллар, отуу таһыгар бадаҕа, кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыардык тыгар, чаһыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын Эмискэ оттуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө: «Хаппыйаап, хаппыйаап, тахсан чэйдээ» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабытым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Оттуу иһэ эмиэ хараҥарар барда. «Хайа учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ, утуйа сытар диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. Кус көтөн ахан биэрдэ, оттон кини сытар диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун: «Улахан эбит, кус диэн, киэһэ түөрт куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу. Доруота, хата дьиэбэр ыстанар». Мин туспунан кэпсэтии тохтообот, ити хампыай баар дьоллоох киһи. Бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот, хаппат. Сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат, чэйдэ кутар. Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө, диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм. Ким эбит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэр, диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ, сыылбатыйбыт барахсан икки сыл биһиги хоско олордо да оскуолаттан букпутун көрө иликпит. Оскуола, дьиэтэ, кулууп ити икки ардыгар тииҥнии үксэ. Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээри наҕыл куолас сэрэтэр. Чаанньыгы манна саҕар этэрэ, иһиттин, улахан эбит. Өссө эдэр дьон тыла иккиниэхэ үөрэх. Ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары барынан этиминэ. Мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин. Истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй Үчүгэй уол көрсүө баара-суоҕа биллибэт киһи, диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ саба саҥардылар. Ол онно туох үчүгэйэ кэлиэй? Эдэр киһи сытыы, хоодуот, хорсун буолуохтаах. Кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи, арыыта бэрис эрэ, кини бу кэлэн сытар дии, сорох үлэлиир, иҥиир тараһа буолар, оттон кини кустаан таҕылын ханнарар, күн ортооҥҥо диэри утуйуо. Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсээри холкутук эҥээриир, оҕолору үөрэтэр, сайынын колхуоска биһигини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык, кини партиялаах, Иван Иванович баар, киһи киһитэ. Кырыйдар да, хоһуун барахсан. Оттон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ алтаардаабыта кэлэр кыһыл муннукка ыанньыксыттары мунньан араас Египети, Индонезияны араас улаахтары хасыһан кэпсии онон бүтэр хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө Суох дьиҥнээх учуутал итинник буолбат диэн Ким эрэ эдэрдэртэн быыһааччы Фермаҕа Наталья Петровна учууталымса агитатор этэ. Хата күнү көтүппэт, хотоҥҥо да баар, бэсиэдэ да оҥорор ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн фермаҕа радио да, электричество даҕаны тириэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы тартарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ, ити учуутал Чэй бүттэ, чэйиҥ, табаахтаамаҥ, барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ, дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл хаҥалаах киһи күөдьүйбэт кэпсээнин түмүктэри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Колхозка да туһалыа, бөһүөлэккэ ис өһүө киһи буолуо. Өттөн бу хаппайар курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоохойоллор, онтон бардылар. Хана иһиргэ, онтон биһиэхэ атын хампайар кэлиэ. Эмиэ икки, үс сылга. Кэҕэ курдуктар үгэскэ олордулар. Тойдулар-көттүлэр, ити харыйаҕа ытыннылар. Ыллаатылар, тайдылар. Туох да дьон суох. Чэ, Бүөккэ, барыахха, үүнү ыл. Чаанньыкка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ. Сөп-сөп, чэ эһиги аттары кытаатыҥ. Мин үтүлүкпүн ким көрдө? Ээй, ол ыйанан турар эбит дуу. Отуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата. Мин сыта оҕустум, сирэйбин суорҕанынан бөрүннүм. Отууга киирдилэр, таҕыстылар, ньаамаластылар. Онтон барыта имньим буолла, ыраах аттар тыбыырыссаллар. Ким эрэ дьөрүҥ-дьөрүҥ «Арамыын!» диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым, турдум, саабын, кустаах үрүсээкпин ыллым, таҕыстым. Чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕа саатар, сииктээх от килэбэчийэр, кубаҕай буруолаах, кулуһун уотугар хара чаанньык күртэйэр. Мин чаанньык уутун саба ыһаан, кулуһун уотун умуруордум. Киһини көрсүмээри моох суоллары тутуһан, хааман сыбдыйан истим. Оо, ол иһэн элбэҕи да санаатым. Ити дьон этэрэ үксэ уот хараҕа, сөп. Мин саатарым да, кыһыйарым да, хомойуох да курдугум абаалаах да этэ. Киһи тыла баар, абытай суол, оттон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥҥы кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим. Эмиэ да хайҕыыр дьон бааллар, өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн, өргөйөн сүөм үрдээбит курдук сананым. Киэбирээри гынным да, ол атырдьах ыйанааҕы сарсыарданы саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын. Хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын?